E klenge Réckbléck op déi éischt LMV 8 Manche vum Gil Linster, déi an Holland am Oval vu Venray gefuer gouf. Gilles, mir sinn hei zu Venray um Circuit. Circuit kann ee jo net soen nei, dee kenns jo schonn e bëssen, mee du hues eng nei Combinaison un, eng flott rout Picobello, du hues en neien Auto an en plus en neit Team. Dat muss jo wierklech dann dëst Joer honnertprozenteg klappen. Jo, dëst Joer hunn ech déi bescht Viraussetzungen. Ech sinn elo am stäerksten Team. Och dofir hu mer geschafft. Elo bei deene Jonge kann ech ganz vill léieren. Déi hunn nach e gutt Stéck méi Erfarung wéi dat Team virdrun. Sinn net fir näischt dat stäerksten Team, si schonn e puer Mol Champion ginn. A lo läit et u mir, op der Streck, wou ech awer elo net allze vill Erfarung hunn, dat Bescht erauszehuelen. Gilles, du konns jo de Moie schonn e bësse mam Auto bekannt maachen. Dir hat zwee Trainingen, zwee Qualifyingen esou. Wéi bass de do eens ginn? Ma ganz gutt, ech sinn zum Gléck séier drakomm. D'Streck war elo nach e bësse knasch, well nach net vill Autoen driwwer gefuer sinn. Ech sinn déi fënneft bescht Zäit gefuer. Fir mech ass dat ganz an der Rei elo fir déi éischt Kéier, wou ech elo erëm hei um Circuit sinn. Ma ech loossen dech dann elo mat Rou, ech nerven dech net méi, wënschen der bonne Chance, dass dat de Mëtte klappt, deng 3 Courssen, a mir wäerten dech do oder tëschent den Courssen nach eng Kéier froen, wéi et da gaangen ass. Bonne Chance, Gilles. Gilles, hunn ech mengen ech dech genuch ausgelabert, ech hunn der genuch Froe gestallt. Mee op jidde Fall, et war e flotte Racedag, mir hu keng Casse gehat, mir si wierklech zefridde gewiescht. Ech soen och elo mir, well ech mat der jo zesummen ëmmer sinn. Ech mengen, ech maachen dech ëmmer rose genuch. Elo ginn ech dann nach an de Pressezentrum meng Saachen ofginn an da gesi mer ons jo herno. Du gëss jo dann nach e Patt zum Beschten. Da maache mer dat esou. De Gilles Linster ass an dëser Manche op déi drëtte Plaz gefuer an deen nächste Rendez-vous fir déi zweet Manche vun der LMV 8 am Oval zu Wenneree ass Ouschterméinden, den 22 Abrëll.